sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Adakan haul. Haul kita tuh yang penting mudahan kawa tunggal dikitan mencontoh, meumpati akan akhlak, ilmu dan amal sidin walau sedikit. Alhamdulillah, ulun yakin 99% kita yang hadir di malam ini sudah tulak di hari Ahad semalam. Bagaimana kita melihat dan menyaksikan sendiri seakan-akan duit rupiah kita kadada harganya, kada payu. Amun handak makan, Bib lah, datangi ja warung mana, gratis, kada bebayaran. Posko kesehatan gratis ada, bengkel gratis ada, cuma nang kadada nikah gratis. Nah, ada, Bib ai. Buhan maulidan pendahuluan bisa. Itu semua membuktikan dan memperlihatkan kepada kita bagaimana ketika hidup Allahyarham Abah Guru itu memang jiwa sosialnya luar biasa. Pian mungkin mendengar bagaimana akhlak sidin lawan paguruan sidin. Sampai ketika sudah meninggal paguruan, bini guru tuh tatap sidin berbakti. Dasar bujur maamalakan bahwa nang ngaran kuitan nitu tiga. Kuitan yang karena sabab sidin kita lahir, abah mama kita, tu kuitan kita. Ada jua kuitan itu nang sabab sidin kita beisi pasangan hidup, laki atau bini, mintuha, tu kuitan kita jua. Dan jua kuitan yang melajari kita ilmu agama, terlebih ilmu fardu ain, tu kuitan kita. Jadi yang paling afdal kuitan itu adalah orang yang melajari kita fardu ain, ilmu agama. Karena kita mengerti ilmu agama, lalu kita bisa berbakti lawan kuitan kita. Jaka kada dilajari oleh paguruan kita bagaimana berbakti lawan kuitan, kada menutup kemungkinan orang yang tinggi pendidikan dunianya tanpa ada pendidikan akhirat, naudzubillah min dzalik, seperti di film Indosiar. Nah, sugih, berhasil pendidikan dunia, akhirat kadada, kuitan karena takutan lawan bini, kuitan diolah nang kaya pembantu. Naudzubillah min dzalik. Iya nang ku menangis, nah, itu tuh. Itu lagu binian laki diambil urang, nah, itu lagunya tuh. Atau lagu itu nang anak durhaka tuh, itu. Ini pentingnya kita beisian paguruan. Ya Allah, ya Rabb, Abah Guru itu luar biasa. Sampai ketika paguruan itu sudah meninggal, tatap memberikan nafkah kepada bini-bini guru sidin nang maajari sidin, kecuali sudah meninggal bininya hanyar sudah. Dan belum lagi bini tadi selama ketika menjanda kada kawin tatap dinafkahi sidin. Ha? Ada kita, kita nih, Ayahanda Habib lah, guru nang melajari Al-Quran. Kan ada bulanan tuh, infak bahasanya, uma, nang itu ja 3 bulan menunda. Infak TK Al-Quran menunda, 3 bulan kada bayar. Imbah sekolah nang les bahasa Inggris, les bahasa Jepang, les bahasa Cina, les bahasa Israel, misalnya nih, wani bayar larang-larang. Imbah ketika apa, memasukkan anak untuk mengaji Al-Quran, kanapa kita nih nang kaya kada beduit gitu? Adakah aja TK Al-Quran ini nang gratis? Nang pakai BPJS ada aja. Kurang banar peduli kita lawan ilmu agama ini. Padahal itu nang aula lebih utama. Ulun mendukung pimpinan siapa aja, entah itu bupati, gubernur, presiden, nang menomorsatukan, nang meutamakan akan guru-guru agama. Wajib kita muliakan, ini nang menyelamatakan generasi-generasi penerus kita. Umpama gaji guru umum misalnya 5 juta sebulan, nang guru-guru agamanya nih mun kawa 10 juta. Himung nih buhan guru-guru agama nih, buhan para apa, TK Al-Quran, iya guru, guru tarus, guru tarus, guru ya. Kalau kita meyakini atau menanamkan di hati kita bahwa masa depan itu adalah waktu ketika kita sudah purna tugas, sudah kada begawi lagi, itu masih keliru memaham masa depan. Kalau misalnya, "Nak, ikam nak lah asal tinggi pendidikan nak ai, sekolah nih S1, S2, nah, sampai jangan kalah nang kaya Samsung ada S13-nya jua," misalnya nih. Tuntut jar kaya ilmu, ikam nyaman kaina tuha, nyaman masa depan ikam. Salah lah memaham kaya itu? Amun salah kada, cuma keliru. Yakinakan di hati kita bahwa nang ngarannya masa depan itu adalah ketika kita masuk ke dalam apa? Masuk ke dalam apa? Apa? Ke dalam apa? Eh, kanakan bila bujur ulun bari duit 5.000 nah. Masuk ke dalam mana? Hah? Masa depan tuh awalnya di mana? Masa depan kita nang sebujurnya tuh nah di mana? Hah? Hah? Ada. Masa depan kita yang sebujurnya tuh ketika kita awal masuk ke dalam liang lahat, ke dalam kubur tuh mah itu masa depan nang bujur. Dunia, barzakh, akhirat. Awal-awal akhirat, barzakh, ya alam kubur tuh nah. Amunnya di alam kubur nyaman, mendapatkan nikmat kubur, insya Allah sampai hari kiamat, sampai mendapatkan surga Allah Ta'ala, nyaman betarusan. Itu penentuan. Tentunya urang nang handak nyaman di alam kubur basangu waktu hidup di dunia ini. Amun kada basangu, napa nang diputik? Orang yang menginginkan akhirat itu laksana urang nang batanam, bahuma. Nah, ya kah? Amun kita bahuma nang kita tanam itu padi atau banih, dapat dipastikan nang kita petik jua padi atau banih. Rumput menggiring haja, semak belukar menggiring haja. Tapi ketika pian nang pian tanam itu rumput, 10 tahun hadangi ja maulah banih nang keluar. Kada mau. Begitulah ketika kita memandang negeri akhirat, ketika kita meyakini bahwa ada kehidupan setelah kematian, tentu kita tidak akan menyia-nyiakan modal. Umur ini modal nang Allah berikan lawan kita, siapa haja sama. Orang alim, wali-wali Allah Ta'ala, pejabat, orang biasa, Bungas kah, kada bungas kah, sama Allah memberikan waktu kepada kita sehari itu berapa? 24 jam. Sama berataan. Kalu ai nang sugih 28 jam, kada, sama 24 jam. Nah, tinggal kita aja lagi, kawakah maisi nang 24 jam tu tabanyak napa nang digawi? Orang-orang soleh banyak menggunakan waktu yang Allah berikan kepada sidin dengan ibadah, ilmu, dan amal. Sudah Allahyarham Mbah Guru mencontohkan lawan kita, sehingga ketika menjelang wafat sidin, nah, dan sampai saat ini wasiat atau pesan sidin terus-terusan terngiang di telinga kita, bahwa Al-Quran sudah disiapakan, Dalailul Khairat sudah disiapakan, Burdah sudah disiapakan, Maulid Al-Habsyi satiap malam Sanayan sudah tatap dijadikan wiridan. Tinggal kitanya aja lagi, maumpati kah lawan gawian paguruan, kada kah? Amun mengaku cinta tu bisa ai barataan. Burung tiung gin, lajari ja I love you, bisa inya. Tapi nang ngaran cinta tu perlu bukti. Ya, kalau buhan nang anum-anum nih, yang aku cinta padamu, nah, bisa ai barataan. Tapi buktinya napa? Amun nang buktinya membawa bejalanan haja, ah, itu palsu masih cintanya. Jangan hakon jilah bila ada lakian, biar buhan maulitan nih, tapi membawai bejalanan haja anak pian, jangan hakon. Biar inya mangamera aja, kameramen, tapi membawai nikah. Nah, tanggung jawab ngarannya. Jangan handak beindah. Ini laki-laki yang bertanggung jawab. Amun nang pacaran-pacaran jua, kada bukti cinta ngarannya itu, malah menyesatkan lawan anak pian. Ini kada sepalihan lebih baik. Himung kuitan tuh, oh, aloh, oh, tuh, hen. Hari Senayan Amat maambili. Hari Selasa Adul maambili. Hari Arba Junai maambili. Saminggu lain-lain lakian nang maambili. Himung kuitan, ada lah nang kaitu, Guru? Nauzubillah min dzalik, mudahan kadada. Himung dijadikan piala bergilir. Ayo kalau anakku, ujar. Janganlah, jangan. Anak perempuan kita tu lah permata yang perlu disimpan. Ada waktunya kena ketika sampai masanya, hanyar keluarakan. Bah Guru, amun kadada perkenalan dan apa bahasa wahini tu, PDKT, Guru, kaya apa, Guru, anu, ajang pernikahan tu. Urang bahari pang kadada bapacaran, banyak habisi anak.